Ni'am ve isafil mezid. Deng şima tê? Deng deng tê ana te fetile. Eh. Ana çawa? Ana şeklinde. Ah, dengê hinkî zêde bû min kêm kir. Tamam. Tuvalî ku ew gaz axir ez jî kêm bikim. Na ana baş e baş e. Baş e ana baş e. A min a min da sıkıntı tune. E tamam. Tune be amcı Şu anda tune. Tamam. والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه والطاعين يوم الدين. تسمى الإشارات والتنبيهات أبو علي سينا نهج سامن باشا قياسات شرطية. حملية قلت نبيجا شرطيات بيشن شرطي جد دون ذاتي شرطية متصل هنا يعني بإني بكل ما فلان هنا شرطية بإما هنا أما إما العدد إما زوج وإما فرد أو منفصلة عدم ها بإني وبكل ما وج متصلة وإما يبقى منفصلة تمام. وفي توابع في القياسات الشرطية وفي توابع القياس. توابع قياسي توابع قياسي ميوان شي بعد. دبي اف قوتنا مصنف إشارة إلى اقترانات الشرطيات ببال القياس الشرطي. مقياس حملي ما قوتن قياس نتا. إجا بقياس الشرطي بلش. إنا سنذكر بعد هذه محقق أمي هنك جران قياس الشرطي ذكر بك. ونخلي عما ليس قريبا من الطبع منا. ومن خدوركم جوي ما يكون ناني زيكيش طبيعية قياسات الشرطي. بعد استفادنا بشي تمام كرنا ما جميع ذلك تمام قياس الشرطي ما تمام بجيانية في كتاب الشفاء وغيره. كتاب الشفاء وغيره الشفاء إذا ما بجي آين تذكر كرنا ما دذي دري دا كتاب ما باريكي كنك أم باريكي كنك. إيكوش طبيعة ترى مخالف به أم يذكرناك. باشا ما لا يعرض. نعم. دبي أقول سائل الاقترانيات دوري عبارته. Ona bu sa silmiş bir demek ki bu sa. Yani أي تمام الوالي الوالي جاي من سكي دن در خسل ميدان من ابتداء وغاية. أقول وسائل الشرطيات نفسها. وقلنا سائر الاقترانيات. دوسك. سائر الاقترانيات إما أن تكون مؤلفة من المتصلات أو من المنفصلات أو منهما معا. اقترانيات قضية مقترنة يعني إيكو دحب هذا برابرت كنا تلا شرطية وجذاب هبرنا تلا أنا إيه حملية تبون موضوع ومحمول بون أظن إيسا مقدم وتالي. يقول سيدا سائل الاقترانيات نفسها. سائر الاقترانيات. تمام. إما أن تكون مؤلفة من المتصلات. في المتصلات إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود فالشمس طالعة صبا فالنهار موجود. بلى. أو من المنفصلات العدد إما زوج وإما فرد. تمام. العدد إن كان زوجا فهو تي بالمشكلة بنيفي وكفر لنا بالمشكلة. تمام. مالي مالي. أو منهما أو منهما ياج متصلات ومنفصل ياج متصلات الثانية ياج منفصلات الثانية ياج هذه. مالي. أو من المتصلات والحمليات. آه. متصلات يعني شرطيات متصلة. Û ji hemliyatê ku me jê berê behs kirine. Ew min el munfasilat wel hemliyat. Ama muttasilat û munfasilat û muttasil û munfasil bi hev re jî gotine ew jî hene yanî. Yani velhasil muttasilê tenê, munfasilê bi tenê, muttasil û munfasil ji nava hev da yaxud de ji muttasilat û hemliyata ve ya muttasilat û munfasilat û hemliyat. Çend heb? Yek, du, sê, çar û pênc. Were? Du pênc. Toplamayî pênc heb. İca divê ve şeyxu lemma iqtasara fi hadel kitabi ala iradil ba'di Şêx Ebû Eliyê Sîna wexta di vê kitaba Et-Tenbihat wel Îşarat îxtîsar kiriye di vê kitabê re ser îrada ba'dekî wî maye ku ew ma jî qerîb min et-teb'î tebîetê yaxine lem yuridil muellefete minel munfasilatî Ê ku ji munfasilata çê dibin wana çi behs nekiriye. Wela minel muttasilatî wel munfasilatî ji muttasilat û munfasilata jî behsê nekiriye. Çima? Lienne cemî'a munfasilat tenê û muttasilat û munfasilat bi hev e beîdetun anit teb'î ji tebîetê dûr in. Ve ibtede'e bil muellefeti minel muttasilat. Tamam. Dest pê kiriye ê ku ji muttasilata çêdibin. Dest bû. İca musannifê dest bi muttasilata kiriye fe nequl em ê bêjin qeble şuru'i fî zalike berî ku em dal kelamê musannifê tefsîl bikin em tikî ji kelamê musannifê re daha tewdîha kelamê musannifê bikin em wî bibêjin. Em ê bêjin el muttasilatu kema qulna wekî ku me jî pêşî de behs kiriye muttasilat îmma luzumiyetun ve îmma îttîfaqiyetun. Yani luzumî ne lazim û melzumê hev ne. Çimkî şert û ceza ne. Mesela in kânete şemsu taliaten kâne nâru mevcûden. Tamam. Yani vücuda narê bağiyê bi tulu'a şemsê ve nine. Yani wisa weka ibniyet û biniyet ebiyetê jî nîne. He? İbn û eb. E, tabi tabi. Eb bedke lazime ku ibn yani weled hebe weled. Yani aynus. Weled bedke lazime ku ku walid û walidetayê hebe. Yani. Böyle. İmma lüzumiyetun ve imma ittifakiyet. Ama wisa rast geleye. Lüzumiyet nabeyne wan. Belê. Mesela yani dibin eger filankes here Diyarbekirê erê ji herma Batmanê. Yani ev ya Te ittifakî. çûna Diyarbekir çûna nika Batmanê tu ilişkîkî tu alaqedar ki tu lüzumiyetekî tu ne ittifakî. Tamam. Ve lüzumiyetu imma fi nefsil emri ve bihasebi tab'i. Belê. Lüzumî jî di nefsül emr de yani hakikaten ji xwe re bi hev re lazim e, lazim melzumî hev dûne. Yani. O tabiat jî bi hesab tab'ê wan jî wisa lazim melzumî hev. Tamam. Yani di vakıa da jî wisa ne û tabiatê wan jî wisa lazim melzumî hev dû. Tamam. Ve imma bihasebi lafzi vel ved'i. Tamam. Ev lüzumiyet Çimkî te adatê şertê daniye serê û te wê wed'a lüzumiyetê tê de çêkiriye bi heseb nefsül emr nine ha û tebîet jî nine te daye çêkirin, te uydurme kiriye. Yo mesela ev ê lafzê ez olan ku eva ku tu bêjî zewc eva me zane ku gere de heb ededî wî hebina. Zewc be yani zewc be dike lazimê xwe minqesimê bi minqesim be yani minqesimê eşîtlixiyê be yani. Ew ê ana ji xwe bêje örnekê wa teva dibêje. Be. Wel ewwelu. Mele. Ê ewwil. Ê ewwil kî cabû? İmma. واللزوم إما في نفس الأمر وبحسب الطبع. Tamam. إما بنفس في نفس الأمر وبحسب الطبع. Tamam. وأبيها إن كانت كقولنا إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. Belê. بني وجود نهار بالي بطلوع الشمس ده Belê. لازم طلوع الشمس. Erê. طلوع الشمس جي ملزوم وجود نهار. Erê. طلوع الشمس هبه النهار كنا بنينا نهار هبه بطلوع الشمس شنو. Aynı usta. Belê zana. وثاني إذا إيه جدية بحسب اللفظ Hı hı. والوضع Tamam. توسط Belê. كقولنا إن كان الإثنان فردا فهو عدد. Belê. Ya şimdi İslam adede ne adede? Belê adede. Adede. Ama İslam farda ne farda? Fardaşı. He? Belê yani İslam yani kelimek ye. İslam zevce fard ne ne? Ha zevce erê erê. Zevce İslam zevce. E yanlış gördü diye. Erê erê. Eğer İslam fard be adede yanlış he. Yani ev ev yani ka bini şiir yani بحسب اللفظ لزوميت بحسب اللفظ والوضع توتا دانية يعني دانية. بحسب اللفظ والوضع. طبيعتنا طبيعة تنابجة. Nasıl? طبيعتنا ki طبيعة عدد tamam zevce ama عدد فرد İslam zevce ama فرد ne? İşte bu te فرد تدبي eğer ku فرد İslam فرد eğer İslam فرد be adede. Ferdiyete o yani بحسب اللفظ اللفظ فرد yani ya. لفظي ne فرد لفظي زوجة. Ya. İslam زوجة أربعة زوجة ثلاث فرد. Hmm. واحد فرد. خمس فرد. Tamam. Şimdi sayı fard, sayı zevc yebdu ayrı Dedi eğer İslam fard be adede, ya İslam ne fardı? Yanlış e, dereve. Ama tebheba şekiliye, tevzavada şekiliye. Evet tamam. بحسب اللفظ çünkü lafz teda inneye. Tevutiye ki eğer İslam fard be adede, eğer تب eğer تب lafzı şartiyet yapıyor. بحسب اللفظية o tebuya vaydaniye. Asası musanın ne yanlış yani. Belê. فهو عدد نوع فإن هذه القضية أي إن كان الإنسان فردا فهو عدد ليس بحقيقة برأسك Evet. لحيث اشتماله على وضع كاذب وضعه ضرورة Evet. الإثنان فرد إثنان فرد ki إثنان أوجه زوجة Doğru mu? Belê belê. وهي حقة من حيث لزوم اللفظ بحسب ذلك بحسب لزوم اللفظ بوضع كتا يعني شي دانية بوضع الدرو جوية حيثية لزومية داهية Belê. كواني شرطية داهية Evet. Hatta قلت eğer ki bir İslami farz be adede yani tamam İslam adede rasta adediyet ama fardiyet dara. Ez olan. Yani aşeret mantıkta felsefede olan aşeret hem yani aşeretun vahidetun demek. Deheki bir tane. Ama bu ferd. Ama kutu aşeret behaseb فافراد وی دقات بکی او چاقه دبه پر دبه ایجا تو یعنی اسنانی یک حبکی دحب یک حبکی دحب تو حبکی لی بحث بینی أنا أسانا بنابه سامر بكين دبي إن كان الإسلام فردا أجد دو يكبه تك عدد به يعني عدد ساي عدد tek evet bu netiye eşit bilinmiş nabe. Evet. Nay bilmiş. Eşit nay bilmiş ki. Tamam. Sisi bak. Sisi ne mesela. Sisi ne haftı penci yek. Bana eşit nay bilmiş ki. Evet tamam. Fakat zevc eve adedi eşit de bilmiş ki. Evet. Mesela şart daha sisiyat bilmiş ki. Evet. Emir بدول. Dehe bi yeka tê bil muşkil. Îca vîye jî bê eger eded eded eger ku ferd be eger îsnan ferd be eded derew e îsnan ferd nine îsnan zewc e. Lafzê anêka zewc e lafzê anêka ferd nîne yanî. Tamam. Wa jî dibêje dibê ki me we ye heqetun min heysu luzumil lafzî ji heseb luzuma lafzê heq e bihesebi zalike bi vê hesibet a ku wî daniye. Rast e ama derew e. Derew e newsa ye. Yanî ku îsnan farz nine însan zewc e. Îsnan zewc e. Ve tenaqudu fîha tenaqud ku tu bêjî İn kânel îsnânî ferden fehuve adedun innema yekûnu bihesebil îhtilâfi fil kemmi vel keyfi. Erê. Heseb îhtilafa di kem û keyfiyetê de ye. Ne war e? Belê. Dî li kema wî binêre li keyfiyeta wî binêre. Keyfiyet muceb e. Ne var e? Ama kemiyeta wî ev yanêka zewce per nine. Zewce per nine. Ê ku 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 zewce per nine ku tu bibî îsnan zewce ferd e ev yanêka divê gotina te da Di nabeyna îsnan û ferdiyetê de tenaqûz heye. Îsnan ferd nine, zewc e. Kema fil hemliyat. Çawa îxtilaf bi heseb kemî û keyfî ye, wekî di hemliyat de jî îxtilaf bi heseb Kemmê yanî kulliyet û cuziyet û keyfî û selb û ûncab. Çawa bûya di vir anîka de jî îxtilaf tê de di kemmê û keyfiyetê de heye. Ve bihesebi îhtîbarî ehwaliha fil luzûmî wel îttîfaqî. Û bi heseb îhtîbara ehwalê vî qediya nika di luzûm û îttîfaqê de jî îxtîlaf heye. Çimkî îsnan û ferdiyet îttîfaqê bi hevdu re nakin. Xalifê hevdu ne. Xalifê hevdu ne. Fel istishabiyetu şamiletu li lüzumi sadiqil mukaddemi û fel istishabiyetu şamiletu li lüzumi sadiqil mukaddemi û vel ittifaqu fel istishabiyetu şamiletu vel intifaqi tetenaqib. Ez olan yanî ew misahebeta ku di xwe de luzumiyetê digire ne wisa? Es-sadiqî li luzum es-şamiletî li luzumi sadiqîl muqeddem. Binê muqeddem çi ye? El-İslamî in kana çi? İn kana el-İsnani farden fehuve adedun. Fel istishabiyetü şamiletü lüzümü sadıkil mukaddemi. Erê o ew. Û wel ittifaqi istishab tetenakadu. Evana ji evra zid in. Ji dûra zid in lê çimkî di edediyetê de tamam eded e. Erê. Û di ededuniyetê de îsna ededun eded e. Feqet îsnan û ferdiyetê di ferdiyetê de her du hevdola minaqit. Di lüzuma sidqê, di lüzuma edediyetê ku divê îmkan el îsnanî ferden fewe ededun ev fewe ededun rast e. Ededun rast e. Ama el îsnanî ferdun ew îsnanî ferdun yanlış. Yanlış. A di vir de ev ferdun ferdun û ededun ew ji hev re mitenaqid. Erê. Fel istishabiyetu şamiletu li lüzumi sadiqil mukaddem. Vel ittifaqi lüzûmi sadıqi mukaddemi vel ittifaqi tetenakadu. Ev musahbet nevrazıt. Ev nevrazıtın ben. İza tehalefet fihima وقتا ku mukhalefeti bike lüzuma sıdka mukaddemi o ittifak. وذلك يا حاصل شما لأن الكلية الموجبة منها تفيد الدائمة. Yani. والكلية السالبة تفيد عدم المصاحبة على الدوام. كلية موجبة جي قضية جي مصاحبتي fayda devam edede. Yani mesela in kâne şemsu taliate fennâru mevcudun mesela ev ya ev külliyete mucibeye tamam mı? Külle makâneti şemsu taliate kan naru mevcude. Ya fayda devam edede. Vel külliyetu salibe tüfidu ademel musahabeti. Adde. Külliye salibe fayda kun geren ne gene evdü daimi. Yani. Vel cüziyetu tüfidul musahabete ev ademha. Men. Cüziye jî fayda musahabet eder ve fayda adama musahabet eder. Çünkü cüziye yani ya cehebin ya necehebin. Yani. Bu cehebin hiç cehebin iki necehebin. Yani. Mesela hinki insana katım, tamam insana katım değil mi? Men. في وقت من الأوقات تفيد المصاحبة أو عدمها في وقت من الأوقات. Yani. وتصدق مع الكلية وتصدق الجزئية تفيد المصاحبة وتصدق مع الكلية الموافقة لها. Yani. أو كلية موافقة الجزئية ده إجارة صادقتي في الكيف. ده شو ده؟ ده كيفية ده يعني ده إيجاب سلبي. İcab-ı selbi. Mesela her du mucibe bin. Evet. لخيفتي. Her du salibe bin. Yani. ها؟ Yani. أوجي لخيفت. أوجي لخيفت. فالاستصحابة الجزئية فالاستصحابية الجزئية الإيجابية استصحابية جزئية إيجابية. مثلا أم أوابج بعض الحيوان إنسان Yani. تصدق مع المصاحبتين الدائمة ولا الدائمة. فالاستصحابية الجزئية الإيجابية استصحابة جزئية إيجابي تصدق مع المصاحبتين جزئية إيجابي بدون مصاحبة الدائمة ولا دائمة. Yani. Hakikaten istishabiye cüz'iye o icabi be, musahbete icabi be, ev ya be devam eci, bula devam erazi musahbet etki. Yani. Çı devam, çı la devam. Yani. Ve ava cüz'iye, cüz'iye icabiye, münakidetun lisalibetin külliyeti. Salibet niyetine. Ve ye münakiletun lil icabiyetil kulli anine. Hali salibet. He? Tamam tamam. Eri eri. Eri ve ye münakiletun lil salibetil kulliyeti. Eri. Ve hiye münakidetun lisalibetil külliyeti. Eri. Cüz'iye icabiye, münakide cibu saliba külliyeli. Bazı insani, Katibe. bazı hayvani insanın be. Ya icaba cüz'iyeye. Kulül insani hayvanın ters. La şey min insani bir hayvanı şabran nakide. Yani. Nakide. Çünkü nakide muciba cüz'iye çiye saliba külliye. Yani usta. Nakide muciba cüz'iye külliye. Vel istishabul cüz'iyetu salizetu. Yani. İstishaba cüz'iye salibe. Cüz'iye salibe. Evet. Mesela Ba'dül insani leyse bikâd. Ba'dül insani leyse bikâd. Evet. Salibe cüz'iyeye. Evet. Tasdiku ma'al musahabeteyni. Bi dim sohbeta ra rast e. Erê. Ed daim we la daim. Tamam. Badu insanî katî min daimen û badu jî wan jî la katibe saliba cüziye. Mem. Badu insanî leyse bi katibin. Daimen û la daimen. Mem. Ve ye saliba cüziye minaqiretun icabil kulliyeti. Hatî neqîdê saliba cüziye çiye icaba kulliye. Erê. Wisa ye. Neqîdê saliba cüziye icaba kulliye. Me ye xwendiye. Erê wisa ye. Ev ya jî çû. Ve emmel lüzumiyetu. Tamam. Ev ya lüzume ye. Tamam. Fe yunaqiduha el ihtimaliyetul muhalifetu. Minaqidê qediya lüzumiye ye. Lüzumiye. Tamam. Qediya lüzumiye. Çi muhalifê ye minaqidî ye? Eva ihtimaliya el muhalifeti şamileti lüzumil muhalif. Ve imkan-ı tarafeyni. Evet. Qediya lüzumiye, minaqidê qediya lüzum, lüzum li ihtimali. Lüzum ihtimal dibine yek. Naam. Lüzume illa gere beheva be. Şemnaqete. Fakat ihtimal dibe bibe dibe ku nebe. Dibe wisa. Nabe. Neqîdê ev dibine. Ku lüzume neqete. İhtimal be dibe ku hebe dibe ku tune be. Ada ica ev lüzumiye minaqidê yunaqiduha minaqidê lüzumiye çi el ihtimaliyetul muhalifetu şamiletu ew ihtimaliya ku muhalifê ji lüzumê re ku ew ihtimalî jî la şamilê lil muhalif و imkan taraf. و imkan tarafeyn. Ha. Rast. İhtimaliya ku şamilê lüzuma muhalif و imkan ev ya muhalif yani ya di icabê da ne ne hevalê hevdûnînin ve ya di çi da ne ve ya di selbê da hevalê Yani şu ihtimaliye و imkan tarafeyn aynı na. و imkan tarafeyn. Tabi imkan tarafeyn şu ihtimali. للزوم المخالف وإمكان الطرفين. كما لأن اللزوم أما اللزوم الدنيا يشبه الضرورة في الحمليات. اللزوم وكي ضروريات حمليات ده. يعني شقات تقول ضرورية تقول ولا إمكان شيء عرفية هي عامتره. Yani. عرفية هي عامتره شاملة ثلاثة. أبجي للدنيا demek ki lüzumiye jî am e. İhtimal, ihtimaliye muhalife ji bo şamila şamile muhalife. Şamile lüzuma muhalife ji bo lüzuma evil Yani. o imkana tarafeyne şamil sereket. Rast. لأن هنا يشبه الضرورة في حمليات. والاحتمال يشبه الإمكان العام. Yani. يناقض الاحتمالية تبيجها. Yani. احتمال شامل إمكان عام تري إمكان جي مدقو إمكان شيء إمكان بالفعل بالقوة هي. Ev ihtimal jî aynı benzeri ve imkanı. Yani Evet. kuçi yani ihtimal ihtimala ku şamil ser lüzumi o şamil ser imkanı. Tabi ihtimal ve ihtimal aynı makam imkan tarafeyn ha. O imkan tarafı. Ve hiye salibetul lüzumi la lazimetus selbi. Ev ku em dibin ku çi me go el cüziyetu salibetu. Ve ye el cüziyetu salibetu salibetul lüzumi. Lüzumiyet avi yani La lazimetus selbi. Salibetul lüzumi. Yani lüzumiyet yatı ne zoran yani ihtimali ya Yani imkanı lüzumiyet tarafeyn. avi selbe. Tamam rastı. La lazimetus selbi. Ne ku seb lazımiriye. Hı. Fark ya. Tabi tabi. Lazimet salibetül lüzum. Lüzum tidahati rakirini. Tabi tabi. Ne ku La lazimetü selbe yani Ne ku sel Me beri derbas kin lüzumiye ni nebi ha lüzumiyet yatı ha. lüzumiyet etmeye. Ve tüsemma bi salibetil lüzumiyet. Salibetül lüzum nabevi salibetül lüzumiye işte gotini. Yani lüzumiyet şey hatiye self kirin bele. Ve emmel ittifakiyetul mahzatu. Bele. İttifakiye mahz. Am hewserî ana me got kî ev ya me got în kane li ede însanê ferden fewe ededun. Erê. Erê. Me got çi ye? Me got îttîfaqî ye. Erê. Min heythu îştîmali ala kazim ve ya heqet min heythu lüzumi bihesebi zalike Me got çi? Me got îma bihesebi lafzî vel wed'î. Erê. فإن هذه القضية ليس بحقة من حيث اشتمال على وضع كاذب وهي حقة من حيث هو. أجا أما الاتفاقية المحضة صادق الاتفاقية موسى لقايفتي. Erê. اتفاقي لقايفت يعني كل لازمية ملزمية نظام تنا. Erê. فيناقض مناقض اتفاقية ما يكون حينئذ ما يكون حينئذ. Erê. أما الاتفاقية المحضة فيناقضها ما يكون حينئذ إما اللزومية الموافقة أو الاصطحابية المخالفة على الوجه المذكور فيما مر. Mele. اتفاقية محض سادة اتفاق. Erê. نقيض اتفاقية محضة شيء ما يكون حينئذ أو ما يكون دبا ويقا إما اللزومية الموافقة. Tamam. Yani eva lüzumi. Lüzumi, lüzumi ayrı ya ittifaki ayrı ya. Eva rast geleye, ev jî لزومة lazım ye. اتفاقية موافقة Tamam. يا أو الاصطحابية الموافقة مخالفة. Tamam. هذا إجا فيناقض على الوجه المذكور. Tamam. Ez ona şu أو مجلس sahabiya, sahabiya muhalefe al vecil mezkuri fi mamarra ev çiye ve ye salibetul ittifaki. سالبة الاتفاق إن سالبة الاتفاق Erê. نكو سلب اتفاقية. Yani ve yusemma bis salibetul ittifakiyeti. Evet. سالبة الاتفاقية. Tabi tabi. Yani eva ittifakiye eva ku mele. Eva ittifakiye ev tersa سالبة lüzumiye. الاتفاق يعني اتفاق ترى سلبة اتفاق ترى تنه. Hı hı. لجن دبه هنگا ناوه. پیشی رجمه بیا درواز کرد. Yani istishabiye o lüzumiye evana terse ittifakiye na. اتفاق. Men. وأما العكس فيها Men. عكس هذه اتفاقية ده. Hı hı. اتفاقية محضة. Yani men men. أما العكس فيها فاللزومية الصالبة الكلية Hı hı. لزومية صالبة كلية Tamam yani ku تنعكس تنبيا على قياس الضرورات ضروريات. Hı hı. فاللزومة لزومية الصالبة الكلية Tamam. لزومية صالبة كلية مثلا لا شيء من الحيوان بحجر ضروريا لا Tamam. لا شيء من الحجر بحيوان ضروريا يعني. Tamam. آه. فاللزومة السالبة الكلية تنعكس كنفسها على قياس للضرورات. شو تزي لا شيء من الحجر بحيوان ضروريا لا شيء من الحيوان بحجر ضروريا. Yani lüzumiyen daruriyen aynı. Evet. Aynısı. Hı hı. آه. لأنه كما فاللزومية الصليبة الكلية تنعكس كنفسها على قياس الضروريات لأنه كان لو جاز التزام تاليه لمقدم في حال يمتنع انفكاك مقدمه عن تاليه في تلك الحال. Mele. وإلزام حكم الأصل Hı hı. لأنه Hı. وأما العكس فيها فاللزومية الصليبة الكلية تنعكس كنفسها على قياس الضرورات. كما Hı. أبيها عكس واحد. Hı. لأنه لو جاز التزام تاليه لمقدمه اگر Hı. كل جائز به لزوم جزاء الشرط جبونا فعل الشرط. Tamam. مثلا وكي كي ام دبين كي طلوع وجود النهار تابع طلوع الشمسية. Yani eğer usta ben. اگر جائز به. Ewca de îstîzam û talîlî miqedemî ye. Tamam. Eva te li miqedemetî nîne. E, miqedemetî ne. Li miqedemî. Îstîzam û talîlî miqedemî ye. Tamam. Lew caze îstîzam û talîlî miqedemî. Fi halî yemtenû înfîkaku miqedemî an talî. Di halekê ku em nikarin miqedemê taliyê biqetînin. Yanî em karin tulu'a rojê ji rojê biqetînin. Na. Ji birobûnê biqetînin. Na. Nayê qetandin. Tilkel halî. Lew caze îstîzam û talî li miqedemîhî fi halin yemtenî înfikaku miqedemî an talî fi tilkel halî ve înhîdamu hukmil aslî. Menim. Kek wa wa bêje deqekî me yan çiko. Lene lew caze îstîzam û talî li miqedemî fi halî. Eger îstîzama miqedemê lazimiyeta taliyê ji miqedemê re hebe di halekî de, a wê gavê yemtenû înfîkaku miqedemî an talî. Tî Tamam mı? Ew ça jev naqetin. Jev naqetin lê? Ew ça yani ew soğra û kubra wî jev naqetin. Di wî halî da, di wî halî da lazim e hevin. Yani lew caze îltîzam talîlî eger ku talîm lazimê muqeddemê be yanî ceza û şer lazimê ew kê be kîje kîje hal dibe a di wê halî da îmtînaa feka muqeddemê ji talîyê îmkansız. E rast. Yemteni'u înfikaku tam e mimtene înfik muqeddeme an talî û îdam û hukmê asî hukmê asî nikarî meneme rakî. Yani yemteni'u inhidamu inhidamu hukmil asli nafsa. Yemteni'u infikaku muqeddeme an talî û yemteni'u hukm inhidamu hukmil asli hukmê asî ne rakî. Yek. Vel ittifakiyetu salibetul külliyetu. Mene. İttifaka saliba külliye. İttifaka saliba külliye. Yani bu sefer tesadüf rakaya var diye. Tamam. Ev la tenakisu. Aksavi çina idâ suyte fî sidkul mukaddemi. Kema fil mucibeti. Tamam. Wekî mucîba îtîfaqîye, wekî mucîba mucîba İttifakîye. Kulliye. He, kulliye. Ew kulliye. Ve zalike çima vel îttifaqu salibetul kulliyetu la tenakisiye lienna nekulu em dibin îttifaqa saliba kulliye eksa wî nabe ku çêbibe. Ev misala wî bîne ji me re ku îtîfaq wisa leqayê hevatiye. Lazim û melzûmiyetê tune a. Tamam. Mana îtîfaqî ev e. Lazimiyet û melzûmiyetê tune ye. Tamam. A. Ve zalike lienna neqûlu em dibin kî leyse elbetete îzâ kânel beyâdu muferriqen lil basarî fel addâdu müctemi'atun. Mene. Nîne qet'iyetle nîne ku wexta ku spîkayî ronkaya çav bibe muferriqan lil basarî. Muferriqê lil basarî yanî ronkaya çav bibe. Ne qet'iye ku ronkaya spîkayî ronkaya çav bibe fel azdadu müctemi'at yanî zid top dibe. Yanî bize ronkaya çav ronka spîkayî dixwaze ne wisa ye? A o spîkayî jî demekî yanî manayî dibe çi? Yanî ku fel abdaê ku didê hevdû ne top bûne loma ku ji hevdû yek ji yekî ber yekê diçe. Feleyse îzâ kâne muferriqan lil basari fel abdadu müctemi'atun ev ya newse ye. Ve la yumkinu en yuqale ev ya tesadüf e muferriqun lil basari ama fel abdadu müctemi'atun newse ye. Ve la yumkinu en yuqale leyse elbette îzâ kânetil abdadu müctemi'aten wexta ku em bêjin zid top bibin fel beyadu muferriqun lil basari tu nikarî ji te bêjî. Erê. Yani tamam spîkayî spîkaya berfê wek spîkaya kaxez wek spîkaya filan bêvan. Ronkiya çav dibin, kêm dikin. Ma ku ebin çiqa ku du top bibin ew ê spîkayê ronkaya çav bibe ne du top bibin ronkaya çav îla wê hera nînekî. Belê rast. Naçe yani îla diçe nîne. Belê. لأن وضع المقدم إذا كان البياض مفرخا يمتنع وينعكس. إذا كان البياض مفرقا للبصر إذا كان البياض مفرقا للبصر فالأضداد مجتمعة. إذا كانت الأضداد مجتمعة فالبياض مفرق للبصر. نوزة وينعكس إذا لم يكن ذلك فيه. وقت أبيات تنبأ لأن وضع المقدم يمتنع وينعكس. إذا لم يشترط ذلك فيه. وقت قلت لنا تذكرني تبعكس جيبك زراي تنه يعني إلا نينه يعني تبعكس بك صورن تدرناك يعني. ويقاس الاستصحابية عليها مصاحبة تي قياس كنا سر يعني كنت صغار كي نادر أو تتنه يعني تاوي تناب. عكس وين تنابه. شمتي اتفاقية. يعني اتفاقية. إذا وأما الموجبات. ماذا؟ فجميعها ينع. تمام. تمام الموجبات عكس دبل. تمام. جزئية استصحابية. عكس واجب. جميعها ينعكس جزئية استصحابية. تمام. تمام موجبات جميعها عكس وان جزئية مصاحبته. جزئية. اگر موجبات عكس جزئية مصاحبته. اگر اویا نراس به صدقة الكلية صالبته. اگر او نراس به او کلیه صالبه راست به. افتراء چی افتراء ده. وتنعكس كلية صالبة عكس به كنفسها. كلية صالبة وكي نفسها خو عكس مثلا توت كاري بيجي لا شيء من الإنسان بحجر لا شيء من الحجر بإنسان. يعني عين الوجه المذكور فيكون العكس. فاهم نقوم الموجبات فجميع ينعكس جزئية استصحابية. أداة استصحابية مما بطالبة كلية بطالبة كلية شو خدت عكس كرني. يعني يكون العكس إما مضادا أو مناقضا. يعني حتى كل موجبات جزئية دركبة. يعني كتبة سالبة كلية. يا أو ضد جزئية يا أو نقيضة نقيضا للأصل. نقيضة بله. كنت ضد به وش نقيض به فيلزم الخلف. خلف لازم. راست. Yani demek ki mucibat tamamen aksavan cüz'ine aksavan külli tüm. Bele. Ya merhaba. Ve sevali bil cüz'iyetu. Bele. Savali bil cüz'iye. Salibi mucibat-ı cüz'iye mevgu. Mucibat tamamen çi cüz'i çi külli. Ama ya salibi cüz'iye la tenal. Aksavan nae. بله. ما لأننا نقول أمدبين لا يكون إذا زيد يتحرك يده فوجهه. يعني أمدبين كي قد لا يكون جارنا نابه وقتك زيد يتحرك يده فوجهه. يعني دستي بوقتا بهجة نویساندی بکه جارنا وسانینه. Evet. Belki nandı. Evet. Tamam. Evya saliba cüz'iye. Tamam. Saliba cüz'iye. ولا يمكن أن يقال بعكس أبيات طيب نقول بعكس أبيات ماي. تمام. ولا يمكن أن يقال خل لا يمكن أن يكون إذا كان زيد كاتبا فهو يحرك يده. قد لا يكون مثلا نقول ناي دك ورا إن شاء الله يكون ناي. أبيات افتراضية. لا يمكن أن يكون إذا كان زيد كاتبا ناوك وقت زيد كاتبة دسني بهجة وصا ناوك. كيف به؟ أبيان ناوك. عكس شنو؟ عكس شنو؟ وأما المنفصلات. Tamam. قد تتناقض بشرط الاختلاف في الكيف والكم وارتفاع العناد في نقائضها أي عناد كان. منفصلات مثلا العدد إما زوج وإما فرد. Tamam. Dibê filan kes إما في البحر وإما أن لا يغرق. Tamam. Tamam, bana munfasile ne? Tamam. فقد تتناقض بشرط الاختلاف في الكيف والكم. اختلاف di çi de di icabı selbi da Yani. o di çi de di keyfi di cüz'iyetu külliyeti da vel kemmi Ha. Keyfi di icabı selbi da vel kemmi di külliyetu cüz'iyeti de. Yani. Ve irtifa'il inadi fi nekadiya. Zıddiyet nekidi wî da rabe wê gavê tenaqutê ra çêdibe. Ya inadîn kare çi inad be bira bibe. Men. Wela medxele lil aksi fiya Aks ji tene. munfasilat ra Aks tene. he Aks şey nabe. عكس الشيء ثم لأن أجزاء ربما تكون أكثر من اثنين. Ha. Ne var? Yani eczai منفصلات جدوديا بترن. مثلا الكلمة إما اسم وإما فعل وإما حرف. مثلا أفاش جدوديا بتر. Rast. بتر. Evet. Efendim dedi. زيد وإما في الآسيا وإما في أوروبا وإما في أفريقيا وإما في الكذا في الكذا. Tabii. ولأنها Hı hı. لا تتمايز بالطبع. Hı hı. طبيعي olarak şerdi nakat. Hı hı. فهذا ما أردنا تقديمه أفتشك ما تقديمه يخص أن ببج أدياء أبو Hı. وهو بيان ما أشار إليه الشيخ في الناجي الصالح في شهادته بقوله ويجب عليك أن تجري أمر المتصل والمنفصل في الحصر والإهمال والتناقض والحث يجب أن تجري مجرى الحمليات في شيء ضرباس بو. Eh. Yani ev ji aynı vaka hamliyatan. Ev ji vaka hamliyatan yani. ونرجع إلى الشرح ولا بس أمن بقرب بالشرح بس به إن شاء الله. İnşallah. Aynı. Amanet-i Xuda Fatih.